Gebyar hiburan tradisional kesenian Kuda Kencak Bina Budaya. Yang telah diasuh langsung oleh pimpinan kita, yaitu Cak Adi, yang mana datangnya dari kawasan Desa Cura Betung, Kecamatan Kedung Jajang Ranting Kadua, Kabupaten Lumajang, Atip Berseri. Hadirin saudara-saudaraku tercinta, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat berjumpa bersama kami, hiburan tradisional kesenian Kuda Kencak Bina Budaya, yang mana pada kesempatan siang hari ini telah sudi diundang langsung oleh keluarga besar Bapak Samsul Suman, Nyonya Samsul Suman sekeluarga yang berkediaman di Desa Lampeni Mujur, Kecamatan Tempeh, wilayah Kabupaten Lumajang, Bina Budaya. Pada kesempatan siang hari ini juga telah berkolaborasi bersama Ardis Multimedia Video Shooting Production milik Mas Eko Oke, yang datangnya dari kawasan Desa Dauhan Lor, Kecamatan Sukodono, Kabupaten Lumajang. Dan acara pada siang hari ini telah didukung langsung oleh sound system GS Audio milik Mas Gofur Service yang telah hadir dari kawasan Desa Tempeh, Lumajang, dan tetap ditunjang meriah karawitan Gasti Budoyo milik Mas Abbas pribadi yang telah hadir dari kawasan Desa Belajaran Lor, Tegal Siwalan, Probolinggo. Oke, hadirin saudara-saudaraku tercinta, sebagai awal perjumpaan kita pada kesempatan siang hari ini, kami segenap kru, keluarga besar Kuda Kencak Bina Budaya sengaja akan menghibur para hadirin sekalian dengan sebuah atraksi tari Kuda Kencak Kembara Dua lewat alun gendhing Krucilan. Sumangga. Matur sembah nuwun, sugeng siang, sugeng amirsani. Baik, hadirin, saudara-saudaraku tercinta, yuk kita saksikan bersama-sama. Inilah dia sebuah atraksi tari kuda kencak Kambara Dua yang mana telah dipersembahkan langsung oleh Cak Dayat pribadi bersama Cak Nili Jamaludin, dan semoga dengan kehadiran kami, kesenian tradisional kuda kencak Bina Budaya yang dipimpin langsung oleh Cak Adi. Mudah-mudahan para hadirin sekalian terhibur, khususnya keluarga besar Bapak Samsul Suman, Nyonya Samsul Suman sekeluarga, dan juga masyarakat desa, khususnya masyarakat desa Lampeni, Mojor, Tempeh, Lumajang, dan sekitarnya. Terima kasih. Selamat siang dan selamat menyaksikan. Halo, halo, halo. Pangabârâ la mellèya pènjhung. Pamellana papènjhung mèra pangapora. Dhân kaulâ molaè ngèjhung. Sala lopot dhân kaulâ ta' langkong kèng saporana. Mayu jhâlân lancèng, kèng maon-laonan. Namen kemma ka pèngghir jhâlân. Mon sè kerrèng kèng marè atolong. Èkanèyat molaè bilân. Samangkèn tekka apolong, tekka apolong Lè' Samsun. Mayu jhâlân lancèng, kèng on-laonan, obu' mandhâ', kèng soro jhâ' mènnya'èn. Mon sè lanjhâng ma' sèr-kèsèran. Oca' lambâ' soro jhâ' kènga'èn. Lè' ta' lanjhâng kèng ma' pamèkkèran. Ajhâlâna on-laonan bilâ manjhâ', tang alè' bilâ tola' bâli kèra, bâli kèra èrong-lorong èkanajâ, èkanajâ pabilâna mola. Yâ rè mangkèn bulâ pon tekka apolong, sèr-kèsèran, sèr-kèsèran obi manis. Koranjhângnga yâ lè' bulâ kèbè' lèntè, kapèkkèran atè bulâ sambi nangès. Salanjhângnga dhika dâ' bulâ nyakè'è. Pal-kapalan, alè' bulâ jhâ' nganengnga. Ngorambhângnga talèna pancèng, abhâkalan, abhâkalan jhâ' na-bârna. Parabâna karèna lancèng. Oh. Èna' lancèng kana', mayu mon alako kalabân bapa', jhâ' dhâk-beddhâghân samacem rèya, tanto ta' nyaman, ayo. Karna apa, Cèng? Bapa' paya, kacong ya jhughân paya. Kèng karo sè ya'-payana kacong ta' ghâ'-nyangghâ' payana bapa'. Kellar bapa' ngabây bhâdhân kacong, tanton bapa' ta' kellar sowarana. Kèng karo ma' ta' paya kacong, wa' malemma ètèmang daerah Tempèna, ya. Ya, lajâng kènè' bâdâ dinna', bhunten Pa' Samsul Suman, ya. Rèng kacong paya, tanton ta' satoju', ta' satèdung, karna kacong bâdâ tambhânan, ya. Apa tambhân kacong mayu ngèn-ngangèn ka pèngghir sèrèng lao', kala' laonan palèng alim, la, ya. Alè' Dayan. Iyâ, dâ' remma, Ka' Nili. Rèng kacong kakè bân tang kacong ta' tao ngèjhung, ta' iyâ? Mayu ko' kalabân kakè ngèjhung la dinna' ghântèna. Sambi atè dhântè Ka' Samsul Suman otabâ tan-tarètan, ya. Kamantanna panompa' torè, kamantanna mellè tu-foto. Kamantanna panaè' ka jhârân torè. Mantanna. Pangapora lè' dhân kaulâ mellèya bânjung. Pamellana bânjung mèra Kang Samsul Suman. Pamellana ma' bânjung mèra. Kaulâ molaè ngèjhung Kang Samsul. Sala napa dhân kaulâ? Ta' langkong kèng saporana. Aèng lèmbung malang arè, nyampat potar dâ' tèmorra. Orèng lebur neng saarè, orèng pennè', orèng nèser kèng saomorra, Kang Suman. Dâ', Kang Suman. Adâ', Lè'. Pasar bârâ', pasar tèkong, ngènom jhâmo ètota'a. Mon ta' endâ' kèng ma' totor empon. Mon katemmon kalabân bulâ, ma' èsapa rèng lampennè'. Nyo'on sapora sè bânnya'. Kaulâ cangkolang ongghâ kadâ' sè ngodâ. Arè ponakanna Pa' Suman dâri Ma' Durjo, padâ mon bârâ'in. Sakalangkong. Ponakan Kang Suman, iyâ, kalowar kadâ', la. Iyâ, la, Lè', kakè, Lè'. Mellè sorat kèng ka kottha Malang, mellè mènnya'. Kèdhumpa' è lorong. Ta' sombong makè ongghâ polè. Mara, tarètan Pa' Suman è bânnya' dâri Ma' Durjo. Ongghâ kabbhi, rèng towan kamantan, embhân kamantan. Mara pramèla temmo jhâ' bânnya' tarètanna. Sakalangkong. Mon riwayat kèng jhâ' paèlang, mon kèngaè bâkto apolong. Damar tèra soro poter. Mon ta' kèra dhâddhi matèna, kèng dhâddhi matèna. Jhâ' ra-sèra dhika ngoca' nèser. Sakèng mon ta' kèra kèng dhâddhi lakèna. Ngoca' bânnya' dhâri Kang Suman kemma. Mon bânnya' dhâri Kang Suman bâjâna dâna, mon cèn ngako. Ka'. Iyâ, mon ta' ngako tadâ'. Ta' langkong bulâ masih nyompèng nèka dâri soron Pak Darto. Kèng lok-nyellok bulâ, kok emma keluargana Pak Suma nèka, Pak Suma nèka bâlâ kerabâ. Tor panjhennengngan bhisan nèka ongghâ kabbhi pon. Terutama sè di tangghâl bulân Sabâl, buwâ moksa nèka. Tor pon ongghâ konjhâ. Sè dâri Madurejo, yâ. Nga' sapa orèng? Kètèran alè' soro pakanè. Soro pèka' kèng ma' soro karo. Soro pèka' kèng ma' soro karo. Pèkkèranna jhâ' ngapos angèn, sè kècca' poko' marè apolong Kang Suman. Sakejjhâ' poko' marè apolong rèng Lampènè. Halo. Halo, halo. La. Ta' osa bit-abit la. Iyâ. Karo sèttong karo. Cek. Tèmbhâng amèn nèngghu aroko'a. Iyâ. Karo tèmbhâng èdhi nèngghu noro'a. Obu pandâ' jhâ' mènya'èn, sè lancang masèr kèsèran. Oca' lambâ' soro jhâ' kènga'èn. Lè ta' lanjhâng ma' pamèkkèran, Kang Suman orèng sè molja. Saporana ongghâ polè. Longo la ka Pak Sanom bi' Nyonya Sanom, pagghella saomong lolo. Kèng tadâ' nyebbul. Mon tang rèng towa ta' sajellok, iyâ bhender sè bâdâ. Salangkong. Halo. Parcajâ kacong, bâli tello kalè la, Gur. Sa, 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 ka Songay Bârâ'. È Cemora Tèmor Lorong. Oke. Allah. Dhika tandhâ. Sokor bulâ marèng apolong. Sokor bulâ marèng apolong. Kalambhina jhâ' potèna, kanjeng jhellong è dhâdhâna. Kèng ma' è dhâdhâna. Yâ, bâkkèl dhâri tang rèng towa dhibi'. La ongghâ bhâreng lèya bâdâ saongghâ maghi ongghâ ghândhu kalè. Sara poron kèng ta' lokka, sara terron kèng ta' tekka, sakalangkong. Bâi patekka, Cong. Asarè, Cong. Mon jhânjhina dhika cè' masthèna, korang malem somajâna, kèng ma-somajâna. Adhu napè kèng saètompa'a? Nompa' bâca kèng ta' bingà robu. Nompa' bâca kèng ta' bingà robu. Adhu napè dhika sè pènta'a? Poko' ngoca' dhika èkabina ongghu. Poko' ngoca' èkabina ongghu. Aodhâna soro jhâ' pèrèt, è pèrèt poncana potè. Mon è bhânteng dhika kèng mara jhâ' alèrèk. È lèrèk ka dhika kèng maposang atè. Kalambhina cita biru, èlè-pèlè tadâ' nabâr, kèng ma' tadâ' nabâr. Mon jhânjhina ngajhâk buru, èlè-tolè ma' tadâ' ngombâr, ma' tadâ' ngombâr. Obu bhândhâ jhâ' mènnya'è, mon sè lanjhâng sèr-kèsèran, kèng ma' sèr-kèsèran. Oca' lambâ' jhâ' kènga'è, lè ta' lanjhâng pamèkkèran, lè ta' lanjhâng pamèkkèran. Mala tadâ' saongghâ, marè lè ta' las-mellas Pak Suman, nè. Abit sakarja bubilan, ya, mompong ghi' andi' kompoy. Nyonya Sanom, marè jhâ' ton-ghettonan. Yâ nyello' ka Ca' Erik bi' Ca' Amat rèng padâ bârâ'in. Mara ongghâ. Adâ' polè. Alè' Dayan. Iyâ, dâ' remma, Ka'? Roban kacong manenneng ètto ta' nyaman, tè mayu langsung jhâlân kacong. Iyâ, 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 Ka'. Kasar bâjâ kang lemma-lemma. Kasar bâjâ kang lemma-lemma. Mon dâ' lao' kajhâbhâ mala. Poko' padâ kèng ngèna-ngèna. Malolo alèka orèng sorang. Malolo ka orèng sorang. Obu bândhâ jhâ' mènnya'in. La ollè mon sè lanjhâng, kèng masèr kèsèran. Oca' lambâ' jhâ' kènga'in. Lè' ta' lanjhâng kèng pamèkkèran. Ampon cokop kajhungan bulâ sala, ta' langkong kèng saporana. Leng-jelleng kembhâng ajhâghung, mon pancèn senneng kèng mara jhâ' tèdung. Lè'. Iyâ, dâ' remma, Ka'? La ollè sèttong lakon kacong, ta' iyâ? Iyâ, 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 Ka'. Tapè kacong ghi' korang essa, Lè' Suma, mon ta' lebbu dâlem dâpor, nya. Oh, iyâ, iyâ, Ka'. Tapè lebbung kacong jhâ' bân-sarombân, Lè'. Iyâ, dâ' remma polè, Ka'? Bâdâ gendhingan. Gendhingan apa? Jhâ' toman, Lè'. Toman, Lè', kakè. Toman. Are you ready? Three, two, one, go! Ngala' pandân ma' èpolonga, Tanjung Perak è pèngghir lorong, coma bilân sè kanarèma. Mon ghun pèra' dâ' bulâ ta' apolong. Soro rèbât parompong dâjâ, mon sèrèna ma' èpèna'a. Soro abâs bulâ, pong-pong ghi' bâdâ. Bang ma' èdina'a. Masih bersama Ardi Shooting Production. Sokor bulâ èkaandi' orèng. Amina, ma' sèrè pèna', ghâmbhirâna èlèncak dhâjâ. Èdina'a dhika arassa èman, bhândhinganna tako' ta' padâ. Dhika napè ma' ètompa'a, nompa' becca' tadâ' kodhungnga. Dhika napè sè èpènta'a, sokor ngoca' tadâ' burungnga. Soro tertèb, ma' soro tamen, ètamena ka Gili Ghentèng. Soro pèkkèr, ma' soro kangen, èkangena kèng saarè bhenteng. Salampuna èkennèng mènnya', sellang-nyellang ma' èkatèrèt. Dâ' ampuna bulâ sènga', sèyang malem dhika èpèkkèrè. Obu pandâ' soro jhâ' mènnya'è, mon sè lanjhâng ma' sèr-kèsèran. Oca' lambâ' mara jhâ' kènga'è, lè' ta' lanjhâng kèng ma' pamèkkèran. Lè' Dayat. Iyâ, lè' dâ' remma, Ka'? Iyâ, kacong kakè patang kacong, la dâteng dâri dâpor. Iyâ, iyâ. La ollè kamantan rajâ lakè' binè', ta' iyâ? Iyâ, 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 Ka'. Hah. La sanggu Kang Suman nèka, ta' la? Tuan rumah aja, jan, Ka'. Oh, tuan rumah, iyâ. Iyâ. Ini tambah sah nèka, ta'. Lè'. Iyâ, dâ' remma, Ka'? Engko' ella' dinna' rè bânnè taghung motos, ta' iyâ? Kalabân kakè. Eh, pergi ka ajuwân ko' karoghun kembhângan, Lè'. Iyâ, Ka'. Pola engko' andi' sala ka orèng dinna', mayu mènta sapora sè bânnya'. Satèya iyâ, Lè', iyâ. Iyâ, dâ' remma, Ka'? Mayu, kacong kakè patang kacong soro kalowar. Tapè kalowar kacong jhâ' bân-sarombân, Lè'. Dâ' remma polè, Ka'? Apa? Lèbât sampan malah, mabâ udah, ayolah. Sampan. Abhâkalana kèng ma' jhâ' na-bârna. Parabâna karèna orèng. Soro rèbâs, Lè', parompong dhâjâ. Mon sèrèna ma' èpèna'a. Soro abâs Kang Suman bulâ pong-pong ghi' bâdâ. Mon marèna dhika bân bulâ kèng ma' èdina'a. Mon ngabârâ, bârâ arèna. Mon ta' kèra ka tèmor polè. Jhâ' kabârâ pola bânnè pastèna. Mon ta' kèra katemmona polè. Aèng pennèng, Lè', kèng sambhâr matè. Kakè bâjâ' ma' parèbâsan. Mon èkennèng dhika kèng mara jhâ' alakè rèng pennèng. Kakè bâjâ' bân bulâ kèng ma' bâs-abâs. Ternya manis mata èpèlè. Paraona ngambeng è tasè'. Ana' nangès ta' ètolè. Palaoranna bâng rèng lakè'. Mon mantona, Lè', soro jhâ' sèlèn. Ngalè jhâma' kèng bâbâna nangka. Jhâ' tutuin bulâ kèng ka orèng laèn. Mon ghi' bâdâ kèng omorra dhika Kang Suman. Aèng lèmbung ma' malang arè, nyampar potèr ma' dâ' tèmorra. Orèng lebur manèng saarè, ngoca' nèser saomorra. Ampon cokop kèjhungan bulâ. Sala lopot ma' saporana, tor ta' langkong dâ' ka towan ru.